Багъалы джамагъат. Олтур. Аха, олтурайым, сау бол. Айт, не дейсинг да. Айсанланы Асланбек къарнашым бла тюбегенме бюгюн. Дружба элде джашайды. Ол ма бу Дружба элни основателиди. Ол башлагъанды былайда Дружба элни кётюрюп. Айтчы хапар, къайсы джылда, къалай этгенинг? Сен ма основатель этого. 57-чи джыл келгенме мен Азиядан. Къайсы джыл? 7-чи. Хар ким келген заманда. Ха, 57-чи, ха. Алгъа келгенме да, ма бу орамны аягъында биринчи юйню мен салгъанма. Ол джыл, 57-чи джыл. Андан сора 58-да келе башладыла къарачайлыла, эллеге чачылып, джангыдан. Аладан киши къалмагъан. Колхозда шофёр болдум да, заманда шофёр болгъанма да. Айт, айт, айт. Сора? Хар кимге бек уллу болушханма. Машинада ишлеп келгенлей, была джангы келип, келгенлей, заман этип, ала берип, джауубу болуп, тилеп, хар келгенни джалынчыкъ болуп, бизге киши бир тап, киши бир джокъду деп, Новороссийскеге мен чачханма былагъа. Келтирип. Машалла. Мен ма дагъыда не сорлугъум эм? Сени Азиягъа сюргюннге къалай къыстагъанла? Ненча джыл болгъан эди? Азиягъа сени къалай къыстагъанла? Къалайда джашай эдинг? Сени атанг къарачай болуп, ананг абаза тиширыумуду? Мен къарачайлы тюлме. А кимсе сен? Мен абазалыма. А сора сени нек сюргенле Азиягъа? Кёчюрген заманда къарачайлыланы Джёлекейге тура эдик. Анам бла мен. А бизни профессиябызны къыйыр. Сора? Сора Джёлекейде ишлеген, кёчюрген заманда бизни да кёчюрелле, бла, биз Джёлекейде тура эдик. А не кёчюрелле, билмейме. Кёчгюнчюлюкню къачаргъан, Къарачайны унутханмыса? Ну, Къарачайны кёчюрелле, сиз абаза эсегиз. Биз анда тура эдик, элде, Джёлекейде. Элде тургъаныгъыз ючюн ала да къарачайлыла деп. Биз къарачайлы тюлбюз дегенде, анам ийнанмай. Анда айрыла деп алып кетген элле. Аллах, Аллах, Аллах. Ол сейирликге бир къарагъыз, джамагъат. Анда айрыла турурла деп, Азияда. Къыргъызияда тургъанма мен. Къалайда тургъанса Къыргъызияда? Фрунзе областда, Кантда. Кантданмы тургъанса, къолунг бир бер. Былай бер къолунгу, мен Кантха джюрюп тургъанма базаргъа. Машалла санга. Красноречкада джашагъанма. Кантский район. Къайда? Красноречка, Кантский район, Къыргъызстанда. Хоншубуз да, да, да. Да, да. Краснореченский болмаса, кирпич завод бир джерде джокъ. Бизде кирпичный завод бар эди, къызыл кирпичле эте элле. Красноречка, Кант, Красноречка. Ивановка, Будённовка, Кенеш, Дмитриевка. Бек уллу таныйма аланы барын, областына. И 57-чи джылгъа дери турдугъуз анда миллет бла. 13 джыл болгъан эди ол заманнга. Ай, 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 ай. 13 джыл. А къарачайча былай ариу къалай сёлешесе? Да, Джёлекейде да тургъанма мен. Аны бла юйренип къалгъанса. Анда ёсгенме. Да ауазынг да къарачайды. Бир школунда тёртню бошап, бешге кёчгенлей кёчгенме. Аллах, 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 Аллах. Гюрзеюкню школунда. Къарагъыз, ол, багъалы джамагъат, абаза юйюр бола тургъанлайына, къарачай элде джашагъанлы себепли, ма быланы да, ну, орусча церемониться этмегенлей, анда айыра турурсуз бир-биригизни деп, бирге къарачайла бла бирге ол ачы сюргюнню сынатханды Сталинни эгерлери. Анам анда ауушханды мени. О, анда ауушханды, Аллах рахмат этсин. Анам ауушханды, мен келген ол заманда 17 джыл болгъан эди. А кимле тура эдинг? Да, тёгерек айланды да, юйдегиле этдиле. Юй бийченг къарачаймыды, абазамыды? Да къарачай эди, джокъду, ёлгенди уже. Аллах рахмат этсин. Къарачай эди, ёлгенди. Кимледен эди келин? Келинми? Ну, къат, юй бийченг. А, келин а, тюз тукъуму Бостанды. Бостанов. А сени тукъумунг? А мен Айсанма. Айсанов. Айсан ол тукъумну. Тохтатмагъанлай эндиге дери барама. Машаллах, машаллах. Джашларынг экимиди, ючмюдю? Джаш, беш юйдегим бар эди. Беш юйдегинг эди, джашынг? Абазадан эки джаш ёлгенле. Аллах рахмат этсин. Экиси абазанла. А энди аланы гитчелери эки къалгъан. Ала къарачайламыла? Да, къарачайла. Ну, былайда къарачай, биз къарачайча. Ма бу мени юйюмде киремди. Ма бу. Машаллах, машаллах. Бу мени къызымды. Ауругъан къызым. Нече ауруу джарлыны? Салам. Ауругъан къызым алды. Сора алайда джашадыгъыз Кантда, не? Кантда. Кантда джашаб турдугъуз. Кантда джашагъанма мен. А не ишлей эдинг Кантда? Окъуу алгъанмы эдинг? Алайда сахарный завод бар эди. Какой окъугъан ол заманлада? Алай къайда, война. 12 джыл болду. Тёртню бошагъанымда бешге кёчдюм. Война начался. Болгъанын сыпырыб кетди да, основной труд бизни юсюбюзде, сабийлени. Аллах, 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 Аллах. Къаллай къыйынлыкъны сынагъансыз. Да къалай унутуллукъду. А юй бийчени, къарачай тиширыуну андамы алгъан эдинг, Къыргъызстанда? Дагъы башха къайдан аллыкъма? Да билмейсе, мында алгъан эсенг а къайтыб. Сен анда? Сен да Фрунзедами туугъанса? Ой, Кантда. Кант районда. Мен да анда 49-чу джыл туугъанма. И 30 джыл джашагъанма анда. Ивановка, бегерим. Олтур, къой. Ма светни джабыб турама, аман кёргюзеди, ма былай бетиме джабыб турама. Сора не ишлей эдинг да, мында юйдегинги не бла ёсдюре эдинг? Къайда ишлей эдинг Азиядан келгенигизде? Къарачай тиширыуну къалай эди тукъуму? Айтды, не? Бостанова айтхан эди. Кёб джашадымы? 70 лет. Аурубму ауушханды? Не керек. Джюреги тутхан болур. Аллах рахмат этсин, не этейик? Не этейик? Аллах сизге саулукъ берсин. Не? Байдымат деген къайда чыгъады? Ма кёргюзюрме, къараб бошаса, ютубда джазсагъыз Байдымат деб, чыгъыб къаллыкъды. Хо. Боллукъ эсе, чаччыкъларынг алайым сени да. Хорошо. Да. Анда 12, ну, 43-де кетгенле была. 30-го. Сен хапарын айт. 13 джыл болады. Он с 30-го года, мени анам да 30-й годдан эди. Ол заманда къыйын заман эди. Заман ол эди. Кёб адам эди. Адамланы башларына хайыр этеди деб, тутуб, джойдуруб, къара къыйынлыкъ эди. О, анда да алаймы этелле? Мени атамы къарнашы, ой, Советский Союз джокъ эди. Николайгъа болушургъа весь Кавказ кёлтюрюлюб, Къазауатха баргъан. Анда, значит, это было 14-чю джылда. 15-чи джылда власть киргенди да, хар ким юйюне кетгенди. Юйюне кетгенди да, ол 15-чи джылдан бери юйлеринде. 29-чу джылда, валлахи, аманлыкъчыла юйдегилерине тутуб, ашаб-ичиб юйдегилерин. Аллах, Аллах, Аллах. Тутханла, кетгенле, адрес да джокъ. Бери келгенден сора мен неме этдим да, розыск этдим да, не болду? Ёлген эди деб къагъыт келди. Розыск этгенде ёлген деб, Аллах, Аллах. А ол бир къауум адам аякъ орун болуб, аманлыкъ этиб, адамланы тутхан адам этиб, Аллах, Аллах. Сатлыкъла къачан да болгъандыла да, сатлыкъ адамла. Сатлыкъла. Атанг къайсы элде джашай эди, атанг? Не? Кубинадамы джашай эди? Ким? Атанг дейме, атанг. Атанг, атанг. Ананг. Атаммы? Атам да, къарнаш, алай болгъан. Ол да кетген. Ашыргъанла да, мен джангы туууб, 30-чу джылда туугъанма мен. Мен джангы туугъандан сора анамы да, самайны да тутуб, Къартлары сокъгъансы да. Андан келгенден сора, уллу къарнашымы къатыны дюгетейчи болгъанды. Дюгетейчи. Вот андан дюгетейчи болуп, не этерикди? Атам алай этип джокъ этгенле. Аллах, Аллах. Как враг народа деп. Атамы уллу къарнашыны къатыны. Советский властьны принимать этмеген. Атамы уллу къарнашыны къатыны дюгетейчи болгъан. Къарачай. Эки тенг бир-бирине джууукъ болабыз деп. Былайчыкъгъа къарагъыз. Дюгетейде къызны алып бергенди къарт атам. Охо. Уллу къарнашыма. Къарачай къыз да, ол да. О. Машалла. Дюгетейден. Абазала бла къарачайла бир болуп, къарагъыз. Машалла, таныш болгъанларында алгъанла да. Эрин тутханларында 29-чу джыл къыз туугъан. Къыз. Аны тутхандан сора къарнашыны къатыны, къарачай къатын. Къарачайла алгъанды да уллу къарнашына. Ол Къарачайдан 29-чу джыл аны тутханларында. Ленинни заманында. Ленинни заманында. Ленин, Сталинни заманында. Сталин заманы. Вот аны къатыны къарачай къыз. Дюгетейге кетип къалгъанды адамларына. Кетгенди да, мен туугъан заманда анамы мени къачып туугъан да, джамансын дейме. Ол заманда. Ким? Анам бла мени. Ананг бла гитче сабий тюрмеде тургъанла. Ой, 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 айт сен, бери олтур да кёрюнмесе, айт. Ол апсыны болгъан джерге кетген. Анам анда дюгетейчи болгъанбыз. Трудно времена. Аллах, Аллах. Бери олтур да тауушунг кёрюнмесе, тауушунг эшитилирча бир айт. Тюрмеде кёп тургъанмыла, бир айт, сабийи бла. Ананг. Атамы ёлтюргюнчю. Атангы ёлтюргенле, анда не деп ёлтюрген эле? Враг народа деп. Враг народа деп, алай чыгъа эди. Ой. Къалай? В общем, Элканов? Айсанов Исмаил. Абаза. Ол дюгетейчи къыз. Ызына кетгенде адамларына тутханларында элин. Къыз тапханды. Аланы да ол заманда Баяутха кёчюрюп кетгенле. Аланы да бир-биринден айырып адамланы. Тёрт-беш къарнашны да, билмейме, тукъумундан Баяутха. Къарагъыз, джамагъат, абаза юйюрде. Къалай къыйынлыкъ сынагъанды бу Сталинни, Берияны оноулары бла. Къарагъыз, 90 джыл болгъан киши хапар айтады. Баяутда къарачайлы элле кёбюсю, черкесле да бар эди. Сора келгенде, келеди да къайтып кетеди. Къызы учитель болуп тургъан. Окъугъан да къызы, къарачай къыз. Сора да деригет. Ызына къайтып кетгенде, учитель эди, врач болама деп окъургъа кирген. Джангыз анасы, хар ким къарачайла кетип баралла да. Алай этерик эди. Окъургъа кирген да анасы, анасыны къолунда да джангыз къатын. Ол къарачай къыз. Келинибиз. Окъугъан джеринде бир эсине тургъан, андан сора не этерик эди. Окъуп бошагъандан сора, билмейме, окъугъан джерине не болду, ызын тапмадыкъ. Аллах, Аллах. Значит, а ким эди тукъуму? Окъуп бошагъан врач. Къарачай тукъуму къалай эди? Докторлукъну окъуп бошап, по направлению ашыргъанла къайры эсе. Ну, я очевидец, билмейме. А сен бир сор, къалай эди тукъуму, къарачай тукъуму, бир сор. Къарачай тукъуму къалай эди келинигизни? Батчаладан. Батчаладан? Аты уа къалай эди? Агъай. Атын эсинге бир тюшюр. Къызы сау эсе уа? Врачларын таныйма да, Черкесскеде. Ну, бир къауум. Аты къалай эди? Къалай эди къызчыкъны аты, келинигизни аты къалай эди? Ай, келинни аты къалай эди? Батчаланы ким эди, аты къалай эди? Ой, къайдам, унутуп тураса. В общем, анасы да энтда Къарачай кетген. Аны да алып барып, окъугъан джеринден Байбуртда асырагъанды ол къыз. Анасын Байбуртда асырагъан. Ой, ой, ой. Анда элде да барды да. Кёчюучюле. Вот къалай иги айтдынг, къарачы. Ким болса да танырыкъды аладан. Три, четыре, юч-тёрт совхоз болгъанды ол артда. Клавка совхоз. Къайда ишлей эдинг сен, а? Анда. Он где работал? Хапар бир айт. Сен бил. Азияда къайда ишлегенсе, дейди. Ким? Сен къайда? Къайда ишлегенсе деп сорады сеннге. Ким, мен? Андан сорамы? Анда кёчгенден сора. Анда мен не этерикме? Мен Давлатовну аскерине, Давлатовну аскерине болушуп, ат тутуп берип тургъанма да. Не зат берип? Не затла берип? Довлатовский армия. Анга не бере эдинг, Довлатов армиягъа? Вот. Не бла болуша эдинг? Аны бла болушханда. Не бла болуша эдинг? Не бла болуша эдинг? Ат, джылкъы, ат, ат ол заманда. А, атла бере болур эдинг, хо. Къой кютмей эдиле. Джукъ кютмей эдиле. Джангыз ат кюте эдиле. Табылыр. Ол атланы мен тутуп, джылкъы келген сайын берип, ол себепден сютге береме да, я же работник фронта деп, манга бергенле удостоверение как участник. Вот законно. Почтальон болуп ишлеген. Сен хапар айт. Къызы суратха тюшерге унамай, джолда келе тургъаны бла олтуруп бизге болушхан этеди. Атынг къалай дединг? Не? Фая, Фаина, не? Фая, не? Фая, сен да къошулуп айт, бетинг кёрюнмейди. Ма ол кеси кёрюнеди, айтханынг. Айт хапар сен энди. Къалай, ма ишлеп турду анда. Сен анда туугъанса да, айт хапар. Вот къалай джашай эдигиз? Кантда, не? Иги джашай эдик да. Средний школаны да лечениеде бошагъанма. 57-да. Сеннге ненча джыл болгъан? Ненча? 3 джылчыкъ. Сора мында Дружбада окъугъанса, не? Къайда, Псыжда? Абазача билемисе сен? Билмеймисе? Къарачайча, орусча къуру. Тоба, тоба. Анасыны тилин биледи. Бу Астраханда операция келгенде, неме бермегенле. Третья группа бла къалгъан. Второй бермегенле. А второй бла бусагъатда къарасанг, кюрек бла къазып, пашница, а бу тюрлю къалгъан да алмай. И бу машинала, и былай къызыу къалай джюрюйле? Бир кёп машинала бу Псыжда. Третий группаны бергенде мында. Айт хапар. Сен хапар айт. Андан кесим не хапарым? Андан мен Горкомторгда директор болдум. Охо! Заготовитель болдум. Къалайда эди ол? О, Гортопторг? Черкесскеде. Охо, тамада болгъанса, бай болгъанса. Ма бу эки юй да сизникимиди? Машаллах, ту машаллах. Арбазда съёмка этейик дегенде унамагъанды, былайда дегенде. Арбазда этейик бу шумдан дегенде унамагъанды. Арбаз, а, ничего не, аш болмаз. къалгъанчы юй ишлейбиз деп. Арбазгъа плитка салмагъанла. Салырла, салырла. Юйде жаш бармыды? Эки да бар. Къоллары неге жарайды? Строительми? Таксовать этеди бири. Юйде. Машалла, машалла. Ала да къарачайча сенича уста сёлешемиле? Абазача билемиле? Тоба, тоба, тоба. Победила ваша мама. Приёмщик болуп. Приёмщик да болгъанса, не? Республики. Ет жокъ эди да, мен сельхозкарт адамладан сатып алыргъа этдим деп. Вот анга салдыла да, мен приёмщик болуп, аланы ишлегенме. А хар заготконторада беш-алты заготовитель, ала заготовить этип, манга сдавать этедиле. Мен хранить этеме. Складной директор. Кёллеге да мен. Къалай складной? Складной склад бар. Охо. Да сен бай киши болгъанса да. Нек танымагъанма мен сени ол заманда? Мен да байынчыкъдан бир зат, байлыкъчыгъынгдан бир затчыкъ аллыкъ эм, юзерик эм. Да. В общем, элни хапарын излей эсенг, менден алгъа келмегиз. Ну вот, элде эм ма бусагъатда. Энди, къарнашым, ма не зат айт, киеуюбюз. Къарачайны залим киеую, аламат киеую, ашхы киеую. Сен бир айт, къарачай миллетни киеуюсе да, ма бу къарачай миллетни бурун жашаулары бла, бир-бирине къаллай болгъанлары бла, и бюгюнлюкде къаллайдыла, бир хапар айт, къарачайла. Мен санга айтайым бир хапар. Мен таныгъан заманда олтуруп, гыржын ашаргъа столу жокъ эди къарачайлыны. Орундугъу жокъ эди. Къайдан. Анда кёчюргенлери бла. Жарлы жашай эди ол заманда. Азияда. Мында, мындан хапар айтама санга. Азияда, не Азияда? Пацан, что там? Энди орундугъу жокъ эди деп, хар жыл болгъанда дерди Азияда. Былайгъа келгенимде, 57-й год, жыл келгенинде. Кёчюп келгеним. Анда да шофёр этгенме, кетип, иш табыр деп. Ма бу орамны аягъында биринчи юйню мен салгъанма. Былайда жокъ эди. Ар жанында харбыз ачыкъ эди. Бу биринчи юйюнг болгъанды. ППС-ге дери. Кёп адамгъа болушханма. Биринчи старожил ма бусагъатда къарнашыбызды ма ол. Мында ма элни Псыж тюл, къалайды аты? Къалай? Дружба элни ма иеси сенсе, былай алып къарасакъ. Машалла. Биринчи ол орус элчик эди анда. Башында орусла жашай элле. В общем, мен, ол мен келген заманда келген къарачайдан киши къалмагъан. Элле бары. Аллах рахмат этсин. Аланы манга этген алгъышлары бюгюн да тот мени. Машалла. Ма бу шихирлерин аланы мен ташып, Новороссийскге келтирип, юлешип, Аллах, Аллах. Къаллай игилик этгенсе. Биринчи келгенимде. Къайдан? Новороссийскден шиферле алып келе. Жаш тёлю билмейди аллайны, ким не этгенин. Билмейле, жаш тёлю. Не хапары бар? Да вот. Дружбачыла, жашла, къызла, кёремисиз, сизни эм тамада къарнашыбыз, эм тамада, бу Дружба элге муслиман таякъ ургъан дейик, абаза къарнашыбыз, тукъумун атын айтчы, атангы атын, тукъумун. Сагъат айтайым. Айт атын, тукъумун атангы. Атангы тукъумун атын айт. Айсанов, аты къалай? Асланбек, Айсанланы Асланбекди, ма бусагъатда эм тамада. Жолда озуп шу деп баргъан сагъатыгъызда, ма былайда олтуруп тургъан къызыл кирпичден хуналары тохтап, салам бере туругъуз, къучакълап, къол тутуп, ма бу адамгъа. Юй бийчеси, экинчи юй бийчеси къарачай болгъанды. Къарачай тиширыудан сабийлери да ёсгендиле. Машаллах, аны ючюн айтама. Элде сыйлар адамыгъызны бириди. Эм биринчисиди. Былай айтсакъ, тюзю бла, эм биринчи сыйлар адамыбыз. В общем, не эсе да, мало государственный премия адамлагъа, болгъан адамлагъа. Я ж ходить не могу. Ол врачла эт аягъындан да бусагъатда. Зарплата велики. Почему нельзя проведывать? Раз столько живёт человек, нуждается деп. Джокъду аллай. Джокъду, джокъду. Бурун заманда къарагъан да эте элле, джюрюп да айлана элле врачла огъуна. Бусагъатда аллай джокъду. Тюрмеден чыкъгъанларындан сора ана. Ким? Экиси да олтургъанла тюрмеде. Мени аллымда. Анасы бла бирге? А неге олтургъанла ала? Аталары ючюн дейме. Аталары ючюн. Аны не дей элле? Враг народа. Враг народа деп. Аллах, Аллах, гитчечик болуп, атасы бла бирге тюрмеде тургъан, анасы бла бирге. Курбинада чыкъгъанларында, атаны ёлтюргенден сора элле да. Курбинагъа келгенде анасына юйлерин взорвать этген элле. Аллах, къызылла. О, тёбеси. Алгъынла джокъ. А не деди да бу? Бу гитче эди, бу не, анасы. Анасы муну да кёлтюрюп, джаяу Курбинадан бир немеге да ёте, ана да келеди да. Алайда бир скамейка олтурады. Барып олтургъан болур эди, сора киши да чыгъады да. Суу береди, неме этеди, хапарын айтады. Айт, айт, айт. Кесинде къояды деди. Ол киши юй бийчеди. Наурузов. Наурузовму эди? Сеннге керекми бу? Да керекди, не боллукъду? Сора? Муну да ала бла бирге кетген. Мирской мир. Да. В нашей государстве есть ещё. Джюрюгюне операция этелле, ючюнчю кере. Она ходить не может. Да, тюз айтады. А ты давай посмотришь, землю копает, как лошадь. Второй. Вот ма алайды. Не этерик биз, къралыбыз алайды. Первый, второй, третий джокъ. Джокъду. Мен да алайма. Ма, муну даражасында. О, конечно, орусча помогадынгмы? Какой третий? Третий, ол джукълагъа джарайды. Сен аны къой да, кесинги джаш заманынгда хапарынгы айт дейди. Мени хапарымы айт демейсе. Сора энди бери къара, къарнашым. Мен да айтдым уже. Мында ишлединг. Бусагъатда къарачайла, ким бла шохлукъ джюрютесиз? Анагъызны джанындан сен джууукъла бла шохлукъ джюрютемисиз? Барып ана джанындан. А, джууукъла не? Машаллах. Джууукъла, джууукълукъ джюрютесиз. Сора бу джанына айлан. Тохта. Хо, тохтады. Да, машаллах, сора адамларыгъыз бар эсе былайда. Машаллах. Олтуруп тур. Да. А, энди не сораса? Ачы, да не зат сорлукъма? Аллах юйдегинги къууандырсын. Аллах саулукъ берсин. Красногорка, Ивановка, Кант. Ала мени шахарларым, мени эллерим. Красная Речка. Бизде кырпыч завод бар эди. Къыргъызстанда. Ненча болгъанса ол заманда? 49-чу джыл туугъанма анда. Къайсы? 49-чу. В общем, 49-м? Хо. Чуйский долина. Чуйский район, хо, хо. Бары да. Болгъанны билесе, сау къаллыкъ. Сусамыргъа Къарабалтадан джол этген заманда участник. Ой, ой, ой. Получил грамоту. Къыргъызстанда. Машаллах. Къара, къалай ариу сёлешеди. Так работал, видимо. Джаш заманымда. Кёпню сынагъанса, кёпню кёргенсе. А къарачай джырланы билемисе? Абазача джырлай билемисе, джыр билемисе? Къой бир куплет. Абазача да джырым бар бираз. Кел, бир джыр джырла абазача. Мен да билеме. Баба цауа, баба цауа, баба цауа санаре, баба цауа сана, бишди саре. Биринчи вагонда келгенме мен. Эрши вагон бламы? Биринчи вагон бла. Къалай келгенинг? Эшелон бла. Келип келгенлей, бир эшелон этдирип кетеди эшелонну. Эки ийнегим да бар эди, аланы да алып келейим. Бери этип, былайда мекям алгъаны къыйын эди. Былайда джокъ эди неме, джер. Уже карта салынып тура эди. Бармакъдан, орамдан ары джанына. Былайда джокъ эди. Былайда мен да ханла киргенем алайгъа. А энди была бу къайынларым да, бывший, ётгени зат болду, къайынларым да. Алай къайынларым. Аладан аларым да, мени къайын анам эгечле болгъанла. Машалла. Быллай аламат кюеуюбюз бар. Былайда джер берилмегенди ол заманда. А къалай алалдынг джер? Къалай алалдынг юй ишлерге джер? Юй ишлерге район, Черкесский район деб. Анда уже хазыр болуп джер планлары. Аладан барып утвердил. Хрущёвну заманында санамай эди алайын. Алайын кетейим деб, былайда къайын анам джерчиги баргъан эди. Аны орнунда. Ол заманда. Но материал табылмай эди Хрущёвну заманында. Къыйын эди. Былайда бу къайынларыбызны бири келиучен эди да, фундамент сала тура эдим да, алан, былай бир кётюрюб муну, двухэтажный этиб да къойду. Машалла. Двухэтажный этейим деб, эсгереме да, разрешать этмей. Хрущёвну заманында. Ол сагъатда алай эди. Кирпич болгъанда бермей эди. Андан бир 2-3 джыл турады. Райкомгъа джюрюйме, райком ачдыла да. Ары бара да, председательни унутханма атын да. Ол былай-былай келгенме, юй салдыргъан, бу унамай эсегиз, юйдеги муну квартира беригиз дейме. Деген болгъанда былай-былай. Сен анга къарама да, эки кирпични эгишдире къой, полутора боллукъ да, бизни анасы эт къарама деди да. Аны бла эки кирпични эгишдире салгъанма. А, трудов много. Очень много трудов. Джети классны мында бошагъанма мен. А то мне тёрт класс эди. Къарачай школму эди? Къарачай школгъамы баргъан эдинг? Гюлдёгюртню школунда окъугъанма. Ха, Гюлдёгюртню школунда. 4-ге дери. 5-ге кёчгенден сора Къарсха кёчюргенле. Вот, молодец. Къарачайны кёчюрген заманда анам ол атамы уллу къарнашыны къатыны, ол къарачай къатын, аналарына кетген эди да, андан, значит, анга барып, Кёреджеден анда тургъанбыз биз. Школда да анда окъугъанма мен. 4-ге дери. А 5-де уже. Я, бек сейир хапар айтдынг. Бери бир бурайым кюнден. Бек. Шукур. Да. Ол профсоюзгъа чакъырып, мени ангыладынгмы, тилеп, тилеп, есть складной министерство заставляет население не алыргъа, государственный джокъду деп. Мени алайгъа салдыла, этип, приёмщик этип. Ма бу районланы, хар районда заготконторала, хар заготконторала беш-алты заготовитель, алай элден сатып алып, манга келтире. Мен ачха бермейме, мен доверенность берейим. Ачха берме. Дело не имел с деньгами. Машалла. Къарачайча былай ариу къалай сёлешесе? Машалла санга. Къарачайла кеслери сёлешалмайла сен сёлешгенча. Энди, къарнашым, ана тилингде, абаза тилде, сейир тилде бир джыр джырлайыкъ. Кел, абаза тилде бир джырлайыкъ экибиз да. Мен абазалы туугъанлыкъгъа элде турмагъанма. Керетейде ёсгенме дейме да. Къарачай джашса. Гюрлеуюкде. Къарачайлыланы арасында. Окъугъаным анда болгъан. Алтыдан, джетиден ёрге. Гюрлеуюкде окъугъанма. Да, времена къыйын эди ол заманда. Ну, къыйын эди. Абаза тилде бир зат айт. Абаза тилде бир зат айт. Энди былай чалышдырыб айтама. Айт, чалышдырыб айт. Сёлешмейме да. Бир куплет джырлайыкъ абаза тилде. Бир куплет джырлайыкъ абазача. Ма бу «Баба цауа»ны билемисе? Баба цауа, баба цауа, баба цауа сана эре, баба цауа, баба цауа, сана бышты сара деб. Бармы джыр, абаза джыр? Барды да. Алай эсе да. Энди бурундан иги болгъанды. Джашау. Барына да алай болгъанды. Себеби, ишлерге сюйген ишлерикди. Алай кёрмейме мен алай. Очкилерим, ол бирлерин киеме да. Кёзлерим да алай болса, къулагъым да къарыусуз эшитсе, тишим да болмаса, хар ыйыкъдан бир кере барама тиш салдырыргъа. Этгенлери джарамайды. Алайды ма. Кесим да алайма. Энди тюнене чакъыргъанла да, баргъанма да, бек бакъ этгенле. 18 400 тишни багъасы салыргъа. Ненча тишге? Ауузумда джокъ тутукъ да. Алагъа полностью этерикле. Да багъа да болмаз. Саллыкъбыз дегенле да. Да салдырыб сагъатда багъала алайдыла, къайда да. Энди мени пенсиям игиди мени. Где-то бир ёргерек зат. Машаллах, машаллах. Миллетден эсе. Машаллах. Мен пенсияны 90-й годда алгъанма да. Все документы были. А бусагъатда алай тюлдю. Ол эски джерде ишлегенлени архивлери берилмей къалгъанды. Алайды, алайды. Бек ариу билеме. Берилмей къалыб, компьютерледе да нету. Раз архив берилмегенсе, нету. Вот, ма аны бла инджиреди миллет. А что? 12 000, 8000. Алгъанла барла. 8000-нге къалай джашагъын быйыл? Къалай джашарыкъ миллет? Ну, былайда бир къауумгъа иги бола болур, бир къауумгъа иги тюл. Инджиреди миллет, ол архивге тюшмегенлей. Алайды, инджилелле, инджилелле. 12 8. Джокъ. Къыйынды. Адамны барын да билирге керекди. Но бары да бирча болмай. Бири аякъ юсюне минеди, бири. А энди ол къартладан иш джокъ. Джангыз бири джокъ. Аллах, Аллах. Келген, ангыладынгмы? Ол 58-да келгенле кёб болушхан бола. Элде джокъ болса, сыйынгы кёре билелле. Элни тамадасын чакъырыгъыз деб, мени чакъыра эдиле. Машаллах. Элни тамадасы. Бек ариу кёре эдиле, мен да джумушларын эте болдум. Къарнашым, кел, къарачайча Минги тауну бир джырлайыкъ. «Сен кёкге джете» деб. Кел, энди ушагъыбызны бошайыкъ. Кел, башлайыкъ да, мен башлайым да, сен да къошул. Сен кёкге джете мийиксе, ой, ну, къайсыны билесе, айт? Джырны да къарыусузма мен. Ну, айт бирчигин, бир куплетчик айт, бир куплет. Айт. Нени айтырыкъма? Ну, «Эльбрус красавец»ни айт. «Эльбрус красавец». Аны айт. Ну, къайсы сюйсенг бир джырны джырла. О, къулагъынг да эшитмесе, аузунгда тишинг да болмаса, джюрюялмасанг. Ха, таурух айт. Таурух айт. Таурух. Хо, айт. Эрте-эртеден. Ай, таурух да. Алай къатышмагъанма мен ишге болмаса. Ол керексиз затлагъа къошула турмагъанма. Да. Бери къара энди, не зат дерикме. Мен былайда 57-й годдан бери, ма алайдан башлап, Эски Дружбагъа дери, ары джаны къарнынг да ачды. Джол да джокъ эди, гравий такой. Бек ариу устама. Но со временем къартла кетдиле, джаш къауум орнунда къалай къуралгъанларындан хапарлары джокъ. Даже барла, ол джангы келгенле, былай ётелле былайтын. Биз городха къарайбыз да, тротуарны город этген бизге. Биз городскойбуз. Городскойгъа саналасыз, не? 10 тауну юсюнден бирден ары дери, бери джаны биз городской. Черкесскийге саналасыз Дружбада. 19-чундан башлап. Аста, городчуласыз сора. В общем, 19-ундан бирден ары джаны, ол Черкесский къарай. А джолну ары джаны бери. Сау бол. Ха? Джылы къолларынг да. Джылы.